Lake rat akanghon lo de, nangtum tha, kado. Chodeng lo ta. Ta. De, rat akanghon de. Bang koksi ke di? Ai, kopi along lo kam chongdodun ke? Cement company along. Jorabat Cement Company. Itum Karbi Anglong along ove pini mate Karbi ove simi atum kereng avarsai kavedet ajoine si itum angtan tame kachongdam dam suri suri atum dam nangkok lasonsi non apor sitame dak itum along nangkahumri, itum along nangkeling mate itum kedengdun ladak bang throksi itum Karbi riso ejang atum sitame dak Jorabat Assam cement factory alongsi kam chongdamdun pulo. Lasi labangso along alangtum kam chongdamdun pen ladak malik aphan alangtum poisa kachehang hem chevang sitame itum aphan lason nangkeneglect pen ajoine si alanglitum aphan pini chelangno dak an areng apu pasolo. Lapen labangso aputhak abang ke itum sodak Karbi Lo Charli Asong sitame sodak pen itum pinremlo. Lasi labangso aputhak abang ke Sarkur Karbi aphan kapachini kangtung abang itum lapulo. Patuve pen isi social media along trend abang ke ladak isi odlangno mate isi ajati atumsi alangtum aphan ketheng isi mispropaganda mate laso message leroklo. Lasi kadokave arat aphan sitame labangso media pensi paklarlo, hala abang ke ilitum jati pen kachepo pu kali, ilitum Karbi riso ejang atum kangjir kalang-it kereng athai ave ajoine kachongdat dam pen haladak itum alangtum kachongdat anam kachohang pen halabangso alongsi alangtum aphan nangkelang selep mate itum aphan nangkeber pensi labang nangketheng chok si itum dak thardak pen abirta longlo. Lasi ajatlo itum a-Karbi atumsi kepholo apot lake neli ningduk parpiklo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ningduk chipilo. Lapen ke labangso kesung along kerapdun ilitum jasemet pet ilitum GGKSA anokbe atum aphan sitame ilitum labangso media ahin pen suri suri akero pilo. Lapen ladak ilitum along Karbi Lo Charli Asong asai hem along pini ilitum kedengdun labang throksi akhei anokbe atum aphan sitame kevangji arni abang ke alangtum akai kerengji aphan sitame akaprek atovar sitame mesen me-et pen chepalongdun pen alanglitum akai sitame la-an sose kabochedun longthu aphan itum arnam kedun ho. Iman long. 12 Mile lo. 12 Mile, oh, hello, hoi bo. Hadak kopusonsi nanglitum nangreng keso ma, kopi athe ma, kopi pen alam ma, la nang. Lake, photo atum si aphrang pen nang. Anlo pen nelitum nang inside. Nelitum Evan Saham hem keso do ya do lo. Chehang ponlo. Pe. Ke. La pathan, kethan lo nang, odun pin lo. Are, arji dana, arji dana. Nang hai, kecheng pen than pin lo. Are, arji dana na. Areng keso koson ma, nang men chethan lo im. Arji dana. Ta aphrangsi nangli men pachini tha. Neli men ke Atur Kramsa. Lapen nanglitum Guwahati arongsopi along kedo kesung alam aphuthak rat aphan pachini. Dak kesung athe lapu-an lo, nelitum poisa advance chohang damlo, hem keso do ya do pulo, anke 500 advance chohang dam ta, anke laso 500 chohang dam ajoine lo. Ai ereng keso-i nang ke. Bang throksi. Nangtum bang throksi ma nangreng keso? Oh, bang throksi mane bang thomve ereng keso ke. Haladak komat akhei abang si nanglitum aphan nang pasi? Nangpaphucheng ke Muslim atum, ke Muslim. Muslim atum paphulo, pare latum ba chehang pakpak dolo. Ke nang thengrin dolo atum ba. Lapen inut bak abang puna hadak nanglitum nangli reng keso along mane nangkerapdun ason dum. Avelo bang uyang ta. Bang jo. Jok da rawan bang udah. Oh, nangkat kilo dak pen ke. Oh. Dak Dongmipi Rongpharong. Dongmipi Rongpharong di. Oh. Hau la bang ke. To nang men nangpachini tha. Kardom, neli men Sarchiram Hanse. Neli dak Kolong arong pen dak Ronghang arong pen. Nangli komantu aningkan si Guwahati kedam? Ju la December chiklo sa. December chiklo. Kedamtang an ke nanglitum thang kasiksak lo thang, thang ave, la non la February chiklo bang. La February chiklo abang atum kasiksak dokoklo dei. Nangliphan ke, nangli ta nangreng kesodun tang abang pulo ma? Kalang lo sir. Oh, tangte non ne koson nangreng kesodun mane, pu ingni un damhun sa lason ma? Oh, la kesodun le la pabibik kong lo. La akeng dak nangsak la so-o. Ladak lapu nang-odong pen pu nangteng la motor so-o. La, pare la biji lahai ko lo. Sa-o, so la. Biji? Biji nangpidun ha. Dak. Komat la biji pidun ne? Guwahati ala Karbi Anglong non do to. Oh. Factory along keklem areng so atum abang lo. Kardom, korde. Nangli live chipi apot mesen lo. Kali. Pipe puson si chinidunde dak po. Ta. Pilo melo. Koson lo de? La areng keso nai abang lo neli. Ala. Kola atum lo areng so.